ऑल्सो इम्पोर्टेंट, डिफाइन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, बाकी सब छोड़ो, सिर्फ इतना बता दो। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आर द सेट ऑफ गाइडलाइंस जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। सर वो तो वो थे, ये भी हैं जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, मतलब जो जिनकी एक्सेप्टेबिलिटी आ चुकी है, सब ओके कर चुके हैं, दैट आर फॉलोड फॉर प्रेपरेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। They are accounting rules and procedures relating to measurement, recognition, treatment, presentation, and disclosure of accounting transactions in the financial statements issued by Council of Institute of Chartered Accountants of India. Nature of accounting standards. Following points highlight the nature of accounting standards. Accounting standards are the guidelines providing the framework so that credible, reliable financial statements are prepared. The objective of setting accounting standards is to bring uniformity in accounting practices and to ensure transparency, consistency and comparability. So it is an important point. ये keywords आपको use करने पड़ेंगे कि क्यों, क्या जरूरत है accounting standards की. Accounting standards are prepared keeping in view the business environment and laws of the country. It therefore naturally means that the guidelines change. जैसे जैसे किसी law में amendment आएगी, इनमें भी changes आएंगे. The guidelines change with the change in the business environment and laws. It is because of this that accounting standards are being revised from time to time. It may be noted that whenever a conflict arises between law and accounting standard, law will prevail. मतलब कि accounting standard कुछ कह रहा है, law कुछ कह रहा है, तो अगर conflicting है, law will prevail. तो सर ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपने बताया कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स इशू करे हैं आईसीएआई ने, वो क्या कंपनीज पे एप्लीकेबल है कि नहीं है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सारे ही आईसीएआई इशू करता है. कंपनीज एक्ट की मर्जी होती है कि वो उनमें से कौन से अडॉप्ट करे, और फिर कंपनीज एक्ट एक लिस्ट नोटिफाई करती है कि ये सारे कंपनीज पे एप्लीकेबल होंगे. कंपनीज एक्ट अपने कुछ नहीं बनाती अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो एक्चुअल फ्रेम कर रहा है वो कौन कर रहा है? आईसीएआई ही कर रहा है. कंपनीज एक्ट चूज करती है उसमें से कौन से नोटिफाई करने हैं, कौन से नहीं करने, उनकी मर्जी है. तो लॉ कंपनीज एक्ट है, ठीक है ना. अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आर मैंडेटरी इन नेचर. जिनके ऊपर एप्लीकेबल है उनके लिए ऑप्शनल नहीं है, जिनके ऊपर एप्लीकेबल ही नहीं है उनके लिए मैंडेटरी नहीं है. तो जिनके ऊपर एप्लीकेबल है. Accounting standards have also been made flexible in the sense that where alternative accounting practices are acceptable, an enterprise may adopt any of the practices with a suitable disclosure. तो flexibility उस point of view से कि मर्जी है आपकी करना है कि नहीं करना, नहीं, मर्जी कोई नहीं है. जहां पे ऑप्शंस हैं अकाउंटिंग के, आपको स्ट्रेट लाइन मेथड करना है या WDV करना है, तो कह रहे हैं आप कोई भी चूज कर सकते हैं, बस डिस्क्लोजर दे देना. मेथड ऑफ वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक फीफो करना है या लीफो करना है आपकी मर्जी है, बस डिस्क्लोजर दे देना, वहां फ्लेक्सिबिलिटी है. फॉर एग्जांपल मेथड ऑफ चार्जिंग डेप्रिसिएशन. So this is an important question from examination point of view. What is the meaning and nature of accounting standards? Concept of accounting standards. Accounting standards prescribe the accounting rules and procedures for recognition, measurement, treatment, presentation, disclosure of accounting transactions in financial statements. They are prescribed to be followed in preparing and presenting the financial statements so that the financial statements are based on common rules and principles for better understanding by the users. तो बेटा ये है इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स. अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमने 10% कर लिया. पूरे चैप्टर का 10% अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, अभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का 10% हुआ है. इसीलिए मैंने कहा था कि चेक कर लो बेटा, क्योंकि वहां क्या होता है, हाँ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी आ सकता है, खत्म, उसके बाद कर लो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स.